Bienvenue à tous dans les coulisses des studios de Jean Artigot. Cette petite vidéo a pour but de vous faire découvrir le travail que le musicien et le monteur font à chaque vidéo. L'image et le son, quel beau mariage. Voici le son sans l'image. Ouais, c'est pas mal. Voici maintenant l'image sans le son. Oui, bon, d'accord. Parfois, il existe des scènes difficiles. Ici, le monteur vidéo a remarqué qu'il manquait un élément à la scène. Mais quoi? Inutile de se casser la tête. Allons faire un tour. Allons chercher de l'inspiration. C'est en lançant ce petit morceau de bois dans l'eau que j'ai trouvé la solution. Je décidai de me rendre sur mon exploitation agricole auprès de la scie agrumes. Le son du chariot m'intéresse. Je l'enregistre. J'isole le son sur Cubase. Je le module. Je l'amplifie. Je le double. Et voilà. Pour cette vidéo, je l'ai incorporé à mon morceau de musique. Mais on peut aussi le poser qu'au montage. Je crois que c'est bon là. Et voici donc la scène finale. Il me faudra juste au montage atténuer la musique pour faire ressortir le son de mon chariot. J'espère que cette vidéo vous a intéressé. À bientôt pour une prochaine porte ouverte. Salut à tous.